Lam soko joto nai tonai takutai buku sunan norok ni bagai ang tini kaisa earning apps tui fakia obo ongka norok 700 taka bai o jaga o 3000 hai aji mano abon bagai ang norok no tini share khlaina musungo ang moni soi aji tongo o jaga o no 700 taka invest khlai o jaga o bahai 3000 aji man obo black ni khlai process sudu task complete khlaina simi je ang norok no sanai tini guide khlainai video no skip ta khaji video skip ke norok missing nai 700 taka norok rang aji man glak 700 taka norok invest khlai busango profit aji man glak mani se ang bagai norok video ni skip khai wai nakin chanai tai profit to manai manai trusted ang norok no tai telegram channel ba jaga ang norok no oboni tui hingkori tongnai pungo update tri tongnai abon bagai norok telegram channel no join khainari pari ingke jeng phone screen no nalai ne first process na le jeng pule paso jeng telegram norok ang norok no video description o gori ne link ri na ha de description ni link o direct phai norok telegram ha phaji telegram ha phaji yak lo norok jaga o kaisa link mannai o jaga naji earning apps ni kaisa gorjak ya sim gorjak o jaga norok sindi o jaga sinmani yak lo norok direct kurumo thangmani yak lo o jaga norok no process hanai o jaga norok no login khaiji hinai sign up khaiji hinai o jaga norok pule paso mobile number di jispano mobile number norok ni mobile number di o jaga norok ni strong password di password man yak lo o jaga kaisa songkar di 1 ba 2 jispano di o jaga tisari password jodi oro ani invitation code tongnai code tongmani yak lo norok o jaga register khlainari register khlaimani yak lo norok login khlaidi login khlaimani yak lo je nang oro phone number bayang gormani abono norok sinui o jaga login khlainari login successful thangnaI login successful mani yak lo norok pule pason new notice nungnai o jaga naji norok kaisa pori naidi the minimum investment amount is 70 res norok o jaga minimum 700 taka khai hingke o jaga naji the minimum withdrawal amount o jaga 200 taka res tongo 2 number sao 3 number tongo teka sao about ঘন্টা bisingo kono o jaga o withdrawal norok no iko naidi withdrawal 24 থেকে 72 ঘন্টা bisingo norok no withdrawal nai chau oro bising nangya 4 ঘন্টা bisingo withdrawal ngai thang tai kaisa tongo o jaga inviting certain investment dokni 35% norok invitation khlaibe mano o jaga o share khlai bo norok rang aji mano 35% na je o jaga te kaisa tongo after purchasing equipment kobangma tongo o jaga norok pori oi guideline nai mano norok nai ji jefur norok o account ngo khulugana purung norok 68 rupees available balance o jaga norok mani painai oro tin bisingo nung 200 taka bo kari oi withdrawal khlai mano kuno recharge khlai oi amtui bo khlai mano norok ang phone naji norok yang tolao naji VIP center tongo VIP center o jaga 700 iko naji norok nugui makna kwbangma tongo aro nung research khlai o jaga o daily norok pule phoso kaisa khulu phone 700 taka ni bahai ke bwskango kwbang rang aji mane 700 taka naji norok o jaga ang norok phone 700 taka khaiya angke norok hi 700 taka khlaiya angke norok 18 din obo tongnai 18 din no obo task complete nai do naji o jaga total income bwsuknai 700 taka invest khlai nungo o jaga 3110 taka oro profit 700 taka khlaike norok minus khaina di busuk profit ding sudu 18 din bai norok omo haike task khlai mano belai kheno omo income platform kaham no hangmano oi norok daily income naidi 172 taka norok o jaga o daily ke mannai obo sutu norok tax gungo khlainani simse mannai mane ongota kuno as khlai nangya norok omono sudu o daily ni tax complete khlaike nongo kuno as kosto khlaina nangya on bagai phadi tebo kongma tonga norok tebo phunuguna iko naji 2200 rok khaike busungman net kisi sulung dong guys dorong na phunungnai jottono inaji ko 2200 norok jodi khlaiye 18 din omobo daily income dong no rnai o jaga o 552 taka rnai o jaga total income tongo naji 3936 bising labna o jaga o 2200 ongke norok naji minimum oro 60000 hai 60000 bising gobang o jaga norok income mani thangnai 18 din ni bisingo o apps kuno as guarantee bo reme do tongkai o apps 30 din 32 din abo 32 din ya 32 din 33 din omo hai rok kobangma 1 mas 2 mas phano tongoi mano o apps kisa ang nanai mane omo tongnai hema tongtai kisa long lasting khlainai aboni bagai kobangma norok apps jom tui use khaigena haibona ang omo no sanani musungmani hingke o apps kisa trusted haino kisa long days tongnai haima tongta aboni bagai norok naji o jaga thangdi iko naidi my wallet o jaga norok khulukfru no manpai khena norok 80 taka recharge khaina ingko jaga recharge sinui norok recharge khlai mano tai o jaga naji kobangma tongo my bank withdrawal khlai ke withdrawal thangai norok withdrawal khlai di recharge khlaina hingke abo recharge khlainani process tongo ang tin norok recharge khai oro rang khlai mano withdrawal money iko nukha norok 200 taka o jaga o
guys no roma haikan khlai di tai invitation 35% invitation ibo 35% mon oi kuna je level 1 level 2 bahai ke man yo borong no process invitation khlai bo no ro o jaga warang aji mano obo haino guys no ni bagai ang no sai raga norong no sai raga iko 700 takan khlai di minimum tai oro devel check in bo mano kabuma khlai jang nai amono khlai bo norong 200 taka ka roi oro rang withdrawal khlai nai pai mano hingke dolog norong nukhana ang no saka o jaga o budi budi ke khlainai process noro obo haike khlai di research khanya ro kisa problem ro kha noro ana telegram doi message khlai mano personal doi ang no number bo ri nai a jaga o noro ano je swnam mani abo swngui mando hingke amsono tini ni bagai noro khlaina di abo khlaina ka noro profit tongnai ja amsonang no sana musungo tai busango video tai sa earning application tai ketal norong ni gadar movie bahike download amorong na ang tui faina khanani bising na abono upload khairen fadi engge tini bagai amsono norong next video malai fanai guys.